Puthotlo, non ilitum penang an langlo dak la PGR lapen VGR angkangpi eviction keklem nangji puke chehang hangkonglo. Mentune High Power Committee aphan koipo, mentune High Court aphan koipo, mentune ke la klembang atum angbong chekoipo, mentune alo ave pu koipo, hala puson lok se party theklonglo. Ta halaso PGR VGR pen anparta me dak Uttar Borbil lapen dak Howraghat along jasemet Howraghat along abangke penang an Karbi atum alongle abang la non het tame alangtum nangpaklanglo. Chuning het jong tame longle abangke duplicate si lapuson isi longle patta abangke Phuloni circle pen isi ka-issue hala abang do. Hala abangke itum kechengsi abangke ingsaipo, kopi apotsi kipima longle patta longle ahemphu dolor alongle longle kosonsi pini keche aphan abang longle patta abang pidet ma. Komat amondol ma, komat ARA ma, ARO ma, lapen komat SK ma, hala abangke itum ke sodak pen abangke ingsai pinrem lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai atum lapen jasemet pet alanglitum dak council kachari atum lapen la do-an atum same alang laso along abangke sodak pen alanglitum pin ingsai nangji lapen la abangke alanglitum ingsai peme nangji. Kalite mononphit mononphit atum ta laso abang abangke manbompo lapen non halaso abang kachingsai thekthe ajoine abangsi pini abangke ongdung akeche atum abang itum ke loi pak do pu kaita nangche-otlok. La loi pak do pu nangche-otlok abang ajakong komat kopi ke. Netum along loi chet do, netum ke revenue pibom, netum along patta do pu do pu. Apatta alongle ahemphu dokok tame laso abang kaningje ajakong komat kopi ke SK, ARO lapen mondol atum labangso komat amondol, komat ARO ma halaso abangke non la longle phelang along ke dak ke party alam ta ave, song alam ta ave, dhorom alam ta ave, elongle along along abangke lapuson bidi langno keklem hala dak abangke iri tong chirung pone, kapatherak tong patherak pone, kabisar tong bisar pone, ahem tong chekom pone, hala abangke non Karbi atum abangke la abangke itum abangke non kachidiyaji apor halaso abang jasemet kali. Lapen jasemet pet abangke non ladak tame keche ahem lo dak Bengali ahem lo ladak abangke edon Karbi ahem alongle, Teron ahem alongle ladak abangke alanglitum abang cherai bor-idetlo ladak abang dak. Chiri 15 ladak abang longle cherai bor-idetlo. Ta ladak chedanbom, chedanbom, chedanbom ta non anta ladak abangke chokchedetlo. Ladak akeche atum ta papun ta longle, mondol SK atum le abang ta papun ta longle, palang ta longle, ladak angton hemkom hemrai ta longle kipun kelang lahai abang ta avarsai pipe dak thurpak lapuson si mandet ti pu lasi pini ladak. Ilitum apor chiben sedak abang lo pen Uttar Borbil angkang arlo. Long ko-ansi aron ri pen kedo ma, rong ko-ansi kechokche kedo ma, halaso abangsi ilitum ahin pen abangke pini nangkehumri abang lo, lasi pini ladak abang la VGR angkangpi along, lasi pini ladak le thot tame laso longle abangsi pini pun tekanglo, alanglitum aphan ingsamjin pensi pulo, kachebong kacharvo kali nangtum alongle pu, kali pu chichini lor pon nangtum aphan, dak pen thurnoi damnoi, kali pulo tangte suluk so dak tame dokokpo abangsi alanglitum aphan abangke klardak pen abang pachini ponlo, hala abang lo jasemet pen abangke.